kandi ana miskinun yiganden kafara ana ken bundi aw adlu dhalika agama kika taken gaboni walla ga ana ken me bundi ken sumi ana ken suminya ken paragaden sume nati awa goren wo gemme ke yigande haqiya awa ken wo gemme muru karagya misalleya bonko muru karagya kana ya ga mabugo ke birenga mude su nigi hesu ana ken kota sumu nigi hesu ana ken kota sumu donc himbe ganta nigi hebaka sume kutentadi aw ken kota timandi anya sikoro takande bituna atade anya hiliro takande bitu sikane bismillah liyazuqa wada kunya ko sabura aywa hurumi wal manamu yemen wallam pokariye ana awa kamannatimi wa bala amrihi ihiki yangan kata kotenga imenu ganyan dangi ga kunya na kamo kendi afallahu allati yambe baka hodi imenu ga dangi nani ama harami o al ibrat ba'da tahrim ham na gum palle kinya wahini an awrige ne ki aw ho ga kare ho ga harami ho ga nya haram na gum kane yunubun takinya indi ومن عاد قصر بند ساقي كتا حرام هونغا الله تعالى تيو بمن بوني كن كمان دي الله تعالى نندا ننيني بمن بوندا ننيني كتندا نن كمدي مايكيتو غانيا حليناتو كبيرا جنوب غونو دي غانا توبي كون الله يا هني بسم الله ولا صيد البحر إلى أيوة هنين قولين دغني أن كندغني أغا نامون تندو أغا نامون بالينسو أركي كنا توكيكي أمغا سيما أغا نامو يمو هنين قهنا وليين كوانان كما أي كيني مغندي هنين دغنغا يا هو غانتا بريني ما غانتا جي هو غانتا بريني ما غانتا جي كيني أو جي مامبونغا ho ganta brene malji kinya to gone ti jinda ba har ginde ago himbe nyana sellanga anta kemme nyana jindi ganta wallin no ko jinganta no koy bamanum pay malinum pay kundi me gabe anti wallin no ko jiganta no te go himbe nyana sellanga inta me nyana jindi kibira o ko mala habindi ken suwa wo jatane ti jimmampo namu yenta ken kabana serenga wa jiban ta kunde anda karante ngari Allah wayi gana an ala kai kana Allah wayi gana anda kursiya ma kursiyo bismillah wa ta'amuhu wa ta'awanu di qarami dima wa ta'amuhu hagin yigandenga wala ken digande agada mataan dula lungondi hoya angun dangani adu teranun kadangani kada besu tagana namwana namumbali terana aywa hangen woliyen diganda ayigande diganda mo dambe sudi بسم الله وحرم صيد البر إلى أيوة سلم وليم براموندي عليكم أنكم كما ما دمتم أكهن دومني أقول نامو يندي ها سلم كوني ولي نيان نامونتني أنون حرميندي وأنت حرميندي كم بينا تكونو واتقوا الله كم لا كانوا الله تعالى الذي الله تعالى يشعرون إيجا واقع كبامية كتاتون كاغونا جعل الله تعالى نيوندي الكابيا البيت أكوا كومبينغا نانيا كومبي لا هرمانتينغا أرانيا سيجما غاديا سيروندانغاني دينامبي الكابياني دونامبي الكابياني سلين إمادو سلين الإسلام أونغو دمانغا جونكوي نيانا مني الكابا بانغي كبرنا دينامبي سو كن الكابي أو فرّا يقولون كن هيجونا أيها بكمنا الكابا
alkaba yani agonna banga alkaba gantari alkaban dige gantari untar ndiga nokusu min duna sigi magadingen alkaba yi lagara sigi magadingen duna jagundanu angana diga himbe nda maga Allah ho gabe kutanatay alkaba na hanga benni Allah gara na hanga benni dinan tatimene mu alkaba Allah sallallahu alaihi wasallam aw gili alkaba na hanu ngati kotasu wurondo kiye kamedo tampille hinne wo yankana alkabai tandume kengo kini sero sere angra alkaba rawanga tandume kinna ngadi aw himbe ni go sallini rawanga ne sahugantidi tanata ngokindu kunga himbe ni go tauna hay kundunga intaka mana salli intaka mana tawafu nyana tauni ya gem bosadi bane tampille ngokini kunga adugeni honu tabana de na ho haybane Allah hinne ngamma nan tawna haybane ya honu tabana de nan di honu sumbana anta gare me baka bismillah washahra aw gillay tujiba ilayya samaratu kulli shay honsu hosre nyawono honsu hosre na sabunya gilli ganni ni sagidna Ibrahim aw aslaminum baba aradwawnya warzuqahum min ath-thamarati la'allahum yashkurun kebra ngadi honsu hosre samaratu kulli shay honsu hosre kengo kineno anya dunam pingaw aw hosre ngono ay lagaram pingaw aw hosre ngono ye bismillah والشهر الله تعالى يا نقص هرمانتيا كم برمانتيغني على كن كان ذو القعدة ذو الحجة ادو محرم ادو رجب على كون كان سيغي مغادي ada mare mundangani kuwati aywa hin sorwantenya ni gajangu kurumban ngo kutini hokasungo awatagendo menaga an koni gana sere warita an kuna lemaga he kebirenga hokasu binu ga aro menaga an na kata anda katanga debun nyagara siginte he kebirenga ka alla yimera ku qasu daronta on koyiya ku qasu di qarame to kono nagan qaso bana qasanne kun siko tokini me rajaba kemba no yidura kebirenga hajunu nyago baka kendi untak nyene meya me kallela ko walle nan kenu mera ko walle yakun kilitre kebari gabu hisronde yu halamaren pinu ndabar mo ko ngo terne na nyeme kendi to Allah na Kenya na daron da on koy besi o kem mo bana kun qasu ka be hage qasu la horoman dunya ni de oti hungo nya hilloy bane hon pasu hoy ku qasu kuna qasu qorni Allah subhanahu wa ta'ala ma Allah gari daro ko hana wona qasu na ku daro ku qasu nagati aywa angana husire nya kudi an hanan qoronda qaso kutuga ku qasu nagati angana hobure nyeyidi atoranga kama dina qaso kutuga basa Allah ri daro dina qaso kutuga bismillah wal hadiya ala hadiyan kanya sigi magadiya wal qalaida arjongi honu alla da kun kanya sigi magadiya be sunari gillikem pakati ando hadiyan nari ando nyogomen nari ando nan nari ando tamsen nari awa hogandan kita hijudi hijun qablanda ba'da kingin hadiyan pinga nan kinye awa annagamunde miskine yigandenga awa nan kinye annagamunde awa suminga anga makata hadiya no miskine yigandenga aya ke hadiya be hokama kita yimeka barayamunando hadiya ngorni li tatawwu barayamundi en sabuda akinni koy hormin dun kono srebenu gono kebidenga ina isigi magadenga ni ani chempinya gabugondi
qala ila jongi hono aywa di akanu tenni annate hu jongi hadiyan kannenga na irame jongo hadiyan kannenga aywa ken irame do kente hu konu honi hadiyan ku munyana kama kibiden hadiyan go gemme himbe nuda irame kedo te hu ke gemme kunyada ke jama gabe suganda kenya non ko nyirampi itte humpi ichempi nango alla yana kenya sigi magade way no quso gentano jintano ho hontane uno me alla gara kabe sigini no na jaman krikata jaman ga jonko yai kebiranga iro kundiga amma na nyana ibatiye kontonde nyoti mandi mana kini alla ikununga wala san non konna tono ina to sikino awa mahingor nya mobe ma gor nya lengi lengi awa iyana cheke bugundidi iramu benu surunga wa to kono iyana yankina ka huma mena sukini miskinunga akota dangi ku yanya sigi magare kunda igaro kata to kono mobe ngo alla yana kiyan yakin barkan sakundi bismillah ذلك كوكون دول تعلموا كدغناتو نجى الله تعالى الله هندو كنغا كمونندي او هندو كنغا مونيندي اغناتو الله تعالى توانا نيني كونسو كامندنga awatu de kebirenga alla ganda nya alla gara alla rinya angu musalahan sabuda na toran nyon dobaka ay awaka mo gaire me alla wa kalama de alla nanya ida ko aganatu nanti wa kalama بسم الله واعلموا أنا تقى نجى الله تعالى ينقن قتا يقتن تنقنيني وأن الله أو كونوا دغني يقولون ده أنا تو الله تعالى أياني قفرانا يبسانون ده أياني هنانا تيبسانون ما على بسم الله ما على الرسول الله دو هو ما يفعل مولا من كما البلاغ ما كانت كنيندي والله الله تعالى يعلم ما الله هندو اغو كم بانغانديني او هندو اغو كم غونديني قل يا رسول الله يانغين نندي دغاني هو بورن تانيورونو والطيب ادو حسين دي ولو اعجبك حرام دو حلال دبانا دي hariginde hobbure ngabo yenga ndalla lungu fattakullah dabana hobbure hobbure ngabo mo hostre mponne nan basai harame nga gabo mo halale mponne nan basai barken ta ho hodi kinga gabo mo barkan tem ponne am basai fattakullah ke sawra sa kanu allai agana hobbure ndogono akranto awo sinan kunga ana takika be kita na hakan ta himbe ya naga bo mo kom Allah gara ko mo be kibira hakarante kem payna to kono na hango himbe hotuguna nenga kibira nga anna ngo lenge mu nikenga tikenga na yango takin kita de himbe ga naga bo mo na hantai kibira nga na hakan ta himbe takenta yen ko nenda de
بسم الله يا أيها يا الذين يمو بين آمنوا كواتي را الله فارس صلى الله عليه وسلم را ترندين غبوندي واتي سو واترني هينو واتي سو واترني ناترني انكو آيالي يا بيغا توندي لا تسألوا يا سيدي قما ترندين عن أشياء بكا هينو مغا إن تبد لكم كم بينو يا غينا بان يا غدا يمي يمدي تسؤكم awaga sunondin de kama kenya higon wono kunto anna ma kuntum basangara to ya anga de kenso ya gato anyi mi aw badan suno aw ken kinanga bismillah وإن تسألوا عنها aga ganda tirndenya حين birambe نزل qur'ana ga القرآن kammana nyanka Allah farin ngarin ta gundi تبد لكم aywa ana bangya gada de kebran katta kembila ganya kamma hon su tirndenya honu wona nganda kun tirndenya nganda kenya gato anga ngunya na anni misinda sunondi anga ganda tirndenya Allah farin ya qur'ana ga yankana Allah wa ya ko nanda de wa hoyu gono kala kun to kono bismillah أفالله kebrenga aywa ke koni atuina diken hoburenga himbe dugara nyaka allati alla yampe عنها bakka kundi kama sage na metana yakare والله Allah ta'ala غفور Allah ni qafarana nyai حليم. no ganyani قد سألها قوم hasa wasage na wajundi ati ho nu da kum menu tirindenya قبلكم an kun kane ثم أصبحوا kebrenga illa garil كافرين. wa fisingal luya بها iwa kahira ko tayde na sabunya igara yagetu itla kare imaka tanyana iya na tirndenya ira yagetu ngema katanya na kare kebira khala kun to kono hi wono an na tirndenya kotono hi jungari misalliya yugo nyino haris bun zaidi Allah gati walillahi ala nas hajjul bait di aw alkaba kan qreqerin Allah da sirun kamma ati Allah fare sine soni wa ayen yan khali man sata ila sabila himbe gana kata wa ngatu anyirnya gollenga wa ginne agati sine soni wa ati wona anya akuru ki ngara to kuno himbe ganda nya mo ko anda nya e atabana intane o gille magana ya sine soni na gollenga de yugo ni wakati ahaba fatiha le ati Allah fare ngi haba aw yimbendi wa ma warjana Allah fare ntala tampa o yimbendi o kesu no woni mine wa asuna ndani mine Musa sirundo Musa nampi o siren kara Allah nyago da Musa ti Allah tinna kara ana na qursi ngaira nyegebe Musa ti dan ime ga kuni kharakenya ngaira nyegebe mawarnya golle ngi maga diga men le woti insha Allah faran di kem palle me kata ngena karabada Allah faran diga ni nawo qurusini ani wasene wala tirndi gabe ana kungo qotinya kina serenga ira tirinde ndambu tamia bo kun tirinde bi hage shatabi yana koni abbe kuntenni iddingira nu ngadi tirinde be kunte ira nya hinu tamia addingira nu ngadi e hana na ho tirinde na haga nda himbe tirinde nga ko himbe gara tirinde nya yallinge habana mina mo kembe ko deni Allah faranta la tawo yimbendi hillandi
na hotirndenya aywa Allah hingo himbe tirnde kem pun Allah hinga ango tirnden campagne Allah himba ne yayi comme himbe gara tirne yalle hijuni sine soyba idi wundi tabane agara tubane Allah gatanda kahiji bo ankel lahina kinyi anda kentu asikandi na hotirni angel lahinda sisa ma kinya Allah farenti da ko dai zaruni ma tarakitukum nganda ga tono wakati be aka hanin tono himbe ndai magana ko ngako nagara Allah ganat na himbe kagara ngabire be nganda ga tono aka nin tono kiwa ko in lahinga anta tirndi be wakati be haji be ma ken tirne ken pakati hon nagatan ni kenyani na masala qotumulu ni kahuma me aro masala buru kebrenga na kontirne nya ma ke dabari parce que iro kaba anil aglutat la masala no benu gawono serengo futukunadi basana aboten na misa wa ma kun kahuma me nan dango to anon tirni dikenga himbe ga makendo anati tikenta hoto himbe go kento angon tikenya hoto la kun ka honga yeme na kenya antirde honga kenyi men hok awa kenni hokabande nyime andage me akragani e alla gandati ombati kebirenga ma umma kenya na ken sege sege ndiya mani sabura alla gatona kenya wal ma mani sabura atona ke tokono e alla koni to ombati a obatini o hinu nyana ta'abudan on ta yimetu aha Allah ti haidan din nan salli amma sumu mani sabura ma kun tirne ya ta'abbudun yani ya mare batu yani aha ana sallin tuga kama sumen tuga awati ya maga hohonya man sabura Allah gara ken ko ni on ta yimetu Allah ti kundu ngazo wa ko nani me kundi menu ma kun tirne ya tumundi kallefiyem paqe ma ken tirndenya wal maqa tirnden no gondi nan diga ma wa man ko lata tirnden ma kenya ko mo gar himbe ko sisa banu israila ido musa nampi ati qaran na qrusi ari kallefi ndikenye me manina ndambe akulurni kankai agollinawa anta golliniwa kunsu andiga kempam palle mo obru anju hotirnde ni mo obru kebe gontenni nyerundi kinyen antirnde no gondi aywa aw koyni nanti awa ango ko man himbe tirnde nya ke o qur'ana do hadise nyime konturunga annange digame kiwa ko in tan ke ngo qur'ana yime konturunga on Allah farandi ga men konturunga kibra kunni hoy matirnde nya ke mogodi antirnde antuya islamin tirnde nandi ala mundane idina nya yagetu mi dina biya yagetu Allah gar himbe ko farenga himbe ko ngantirnde nanya angu Allah ayan konturunga ayan yimiti kondo kibra ke o kuma katake famuno Allah farin yimran ge digami a ko to famu kedi na'am muna hagan yakun yayo ماذا قال آنفا أتما نسيزا وما كتاك digami famu no imanya famu munde kana magade ay are isondo mburuku inyongi buruku ya anda kata me tana kembane yani Allah ti farenti ya ganda sabati agemango amagemango islami ango sakai nan to ngoni tay adiga am potuinde mbange wo amadu am potuinde mbange wo ango sakai nan dunga tay parce que alquran da aya ndi daru me nan di qur'ana muhkamu ngari mutashabih ngari muhkamu nyankino yi wana famu ongolli tay mutashabih kempingo alla maga aro to ana sabatin do mangana ti mangara kenya gato kempala ta saka kenga kebirenga
angen tamu na sakaya an wandu kinni kenga ngenta to nga tunyani asse gunde hi wono nkaba kaban jalli ma on yido menaga koni mo gondi ngamana ndi intakaba do ma kuntirndenya koy yugo be gada imam malik radiyallahu anhu الرحمن استوى على العرش تهين انتم الله سبحانه وتعالى اتاغوا العرش كما لو قبان كنا قنو تاغي كومن تاغين دو الله تاغي كومن عرشين دو الله عرشي كومن عرشين ني اغو تاغنو سيزي بي كما افوتاي اكورنامي الله كان قليل كي مينيوا komen ta ko mo tu indeni mi Allah khana qallin ogo mo betu yawa na kentir ne ay ma kentir ne Allah farenda ko sahaban da ke mo di ira riga isagai imatir ne ya wa qur'ana aya kutunda ko yoya ti odo Allah tabana hohodi kutirne nambu joppe sahaban dangi haleya imam malik ta daga ni ati taqen koni mogon tuinteni al-istiwa ma'lum ngana ketir lenya kenni hijo panta kurumbay de kemay no tahana de as-su'alu anhu bid'atun sabon ma farentir ni ya na sabunya aqul lin islamin sudan nante alla tagu alla ti tagu dar sikama islamin takinya ngwalli no gondi ti ken tagu mo do ko meta ko mo bana la arshi gani himbe hadithun la ko qur'ana yimela ko rabbul arshil azim o ya gena kamundo munyenye ayun da koyoyi alla farenda koyoyi ti la arshi ndara kinga mo osri alla farende kamundo munye anga niro la arshi wara mewre a komi anga nda dirhaminu nyori wara hakroden kama platon kama anga na goro karayi ngana nyori wara kama kenni mani kenni donc ora tu hadisun di aru ayanu ni nan dilla arshi bi alla gawdo kenga kendo oku arshin tabana alla yimi kam ma nguto nan qaso ogo kebe to ayanu ngara koda kenga ko ni nan di ado taga honun kalen tabana kin sabura tirne ta kunga kebe ngati akhraju anni hadha al mubtadi' kebe di agume khara bugin qarallanga khara bugin jamandi kebe na tirndenya minu gara tirndenya aywa ibn taymiya nanti Allah ti wo yankana wurosu kebe Allah yankamo ayankana kamo bo ken tirndeni bidi anyay yankam yanka intu indeni nga Allah yankamo ngon on takentu me ibn taymiya arafuta sira sugo jimini ango khatawun futa mo obure aw min barin kama escalier kama ay yankati kanuzuli haza kafuli tashbih nuzuluka ya sheikh yusbunu ila rabb subhanahu wa ta'ala akin yanka mo baka min barin kama khatwa escalier kenu ala yanka mo nambana hada khata irariga ama juman salitiya ngo tirna no tirne yugo nyana jabi ndana am ko tadi anam pakare to am pokranta qasundi ina Allah kitena kamo ma Allah tanna kamo atu inteni tangando kitenga ni himbe me Allah kallen ko ni ngata ke mo to wala ke tirne nya ke ni bidi anye kina digande pekkisintenga kabundi o sere qasundo mena ngaslama wonyi panunga hoy wonunya sahaban do mena ga a honur aisha bate wonur ali bate misalndia asala kama ngako no dangani ti sere ni do tigiti amma shajara bainahum baka hokko neda masalama ga himbe ga wuru asalafun do mena ga
nako seren na karanatu nga nako nanti kya jonna di kya jontadi ke jonga wadi ken saburan ki kapakin jamanye ke joga ndare ken saburan ken ta ken jamamunda o kebirenga kenya ni hoya himbe kabantengari nga na karanatu ke do minyana ken biti basia basirenga na iho dangintentu anwan porinti ngal awa hodangi ndanga da kentu horinti nda war mo an kentu nganandi tonguna kwa ma ken sawarango kapaku jamanga aishatu maangyo kapaku ali yo khallen garenye wal matuguna ali ya ma aishatu ya khallen garenga kebirenga kim anta gemme anna qarana tan kenya bakadi Umar ibn Abdul Aziz igara tirni khalifa karagandi atu tilika dima'un kaffa Allah anha yadi fala ulatikhu biha lisani subhanallah ati angam pegara tirne ya kebeya ati kunni horoi alla ka hinke ke kitema hor ku jo kebiren antar ni nenen qabbete gati kembore ya kiyo ko ma malik jabu ke ya aro ho ko nadio ngabare ati kenni hore ay alla ka hinga ngi kitema rajo yende ke sabura ni mentar ni nenen bete gati Allah faran sahabanu asuni Allah ko mo gorenye asuni Allah ko mo darenye himbe ga wuru ido menaga asu dina yaga mundun tenyani asu jihad tenyani be so maga Allah faran digana dinan to o maga nke bane ya hamini be so maga dinan ni ke bane ya problème wi aga masro langara ko da nda mani ko Allah faran jondi be suranyati dinan surenye ijtihadinye ikunnan senunta duna kanu yeda aro kanan ka ko munde dangani halango ngena fam kemo godi kem biti moladuma Allah faran qadi sedibe gani du qoto dina ke sigindendi Allah jatin sabura an ngana gimu sawaba nga baraju hiliwanda an ngama gema yimega baraji bane wanda ala kulli hal ho ngana hillei sawaba gume ngadi khata gume ngadi nga okunta dunari yere ona sahaba nuku kebe ganya ido menaga onti o ken suzene to ken yaga bunni kan to ngo kan garin Allah oni suwara yo kisirendi hinga nya hillo ko hon pasoi mi Allah o kento himbe ga na ho sirenga bala hillo kenda ti Allah farandi ga mi kedallenga himbe ga ne kenga ma awa hinga khataw bara yibano kenda nga wure hiti o kun to ya ga bonu ne rengi kapake jamanye kunyeni togunga la kembe o itiqadin di o ko ash'arin ko akabantenni wana ketta hosono mede oni suwara yo kisrendi ni sukanu ni sudaro trinde tamunde be kabantenga ni ken qannu qota on trinde adona seren trindi anga mundanna ahujan su siginadi aha mingara akoy nan da kalen ni garenga ay maanya kan sabura Allah faramutina abghadu ar-rijal ila Allah al-alad al-khasim adu serebe ga ko anta Allah radna seren su kamantenga kingeni qandun qotenga anga tunu digamen nogon na di serem pujan sigi hujan dama ay me dunga tan kalleke anga to kununga menta to kununga mai me gatia wala be sugara warim maga fofena la Allah tinda yin ko ne muda o kut wal tirndeng ko ne abbe ko deni anga hayni an tirndeng o kutami be yo kendi asrehi aganta kutami yo kendi e honta sorno tirndem balle فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون قرآن قرطوان ترني آغان تاتو هو سوغونو الشرياني جوكواني ngo tirni ni anga ya tirnda nanga antirnde sharia nyane juku nyane ku jukunu tammi aganta ku nogondi asreni ande ku nogondi abbe konteni bismillah ما جعل الله
الله تعالى من يمندي من بهيرة كل بهيرة ولا صائبة أما صائبة أما كينيا أغا كمادي ولا وسيلة أما وسيلة أغا كما أما كهو ولا الشريعة كما حام أما حامل الشريعة وني أو دابن يقولون بهيرة صائبة وسيلة حام أي وكوني تمسيو إمغا jahiliya ni i togon sagondi ni i gollungi maga akomi ho ganta siki alla tindo fare ti kama anga nyini beswa nyana ti tawra mogonga aha togon kumbana ka anga nyini qosunta bana wa kitunta bana di bukhari wa konni mogobe baka sa'idul musayyibi maga ikun tawran koni bange bahira ni awa kebe awa daba yagare be bori ngo kinni bori num ba ne akati wa qati ngana bori num ko aha sire sun ta qati ngana bay kun ta qurakenga salama gon kane kenya ni qillati al bahira ke daba yagare akati ngo kinni bori num ba ne ho on tay gana saibani kebe nga awono bori num nyada sire sulli ken tawtna kama bori nun kulli kemba nan utna kama bori nun kuindi ho igo kombu be di kunda bari ho yani bori nun gollem ba nan nyana tai na gandai manyugo me gandai wasila kenya ni nyogo me yagare be anno hana aha anya yagare no hilandinya yagare no sikandinya yagare kebira woni kendati wasila ara in nogon to kimi kebira nga kenyu ko mero ko mo buru ken sabura aywa keni boru ni ma kalle basa daba gbene mun munda daba be ko yagaren sarama anno hanan nyai hilandi nyai sikandi nyai kebira nga ke boru nu nyana ke dabari on ko wala ke to boru nda boham kenni ñugo ñe ara ñugo ñagari gabe ara kunkatu ko kebire nga ho makita kebire nga wotini wona ke to borunda o ma liki wutu ke kamakari basa yimeri qoron tanga ken hamuga ara ñugo ñagaru be katu kunsu garige kebire nga kum lemu ko sabuda wona ke qoron tanga o ma liki wuta kamakari bo togoni kunu ngatiya ganno kunu shariyanta banadi be bukhari go himbe ko ni baga sa'id ibn musayyib ma bo kenni kiya i wotini wati allah anti kunuga bo qur'an rina koy allati imako iman nyugo me wara tisire ma khatimini iman nyugo me wara tisire ma kasitay imako بسم الله ولكن إن الذين قصيموا هم كافرون يوغارن كتنو نسوا الله تعالى يوغبن لا يعقلون إن تحقرن تكني غارن يري وإذا قيل إذا كي وريكوي إذا وريها بني كندا وريك سمني قل إغاندتي أو إدغني أو قري ونكتهم قل لي الله تعالى غركن ينقني قريكتا فارن كيتين دي حلال وحرامني إن حسبنا ما هندوك وسا وروها بني كن كما ولو كان آباؤهم الله تنفع ودنسا harigin dai habun ganya la ya'lamuna shay'an iganta harbanatun harigin dai iganta kandini an asitai istifham lil inkar sikandari amma wasitai an ba waganda harbanatu amma kandi an asitai amma wasitai higabe wono an mojini a kinnoku amma kefam kinnoku amai ketwa هذا هو المنطق السليم قل لي كتا الله قل لي كتا فارنغا حلال اندو حرام اندي شريعه دبر يندي اينغي وسيتم باوا كلنغا حرام باوا غانتا هوتو اغانتا كنانغا سيتاي لا اما وسيت
ke jabun hana wodi ga men yimen nogondi serebe hawa gande aga hoto akan nan tengani an wodu ne baka do hin hana halya hakrante anta dugene ba illa niya kandam balagu aratu yim balagu ye e am ba wala an kisima at sabatin degan da hoto asabatin tenwo ta kan nan tenni an wodu ne baka do hin hana halle anta dugene bari shaytan be ga wo an taqulu hawa kandam balim balle ken shaytan bane kana ram baka do hawa kandan ten hana halle ilam pa babe anga sare aran togora islamin to nyana anta tuime himbe gani e wakahira ko nyime digaranta misiren palle ari te halale mundi aganta kacce surumana aw kolliga geya aw daba gageya daiman halale mundi yani agota wono noko ana Allah basranya tate sallenga sigbane sallenga qribane awra Allah basranga arange lonne kharamundi anda qur'ana durus anya alimunga anna dinge bakado kempalle na waranyo kulan tikeni kahiringa ya subhanallah iblisa hinsunu bangu hiliani anan to do samun tempalle ya mana mbugo do kanda tempalle hinsunu sikko sikwai adwa salas ko hoti gante anga to do samun tempalle an samu anga bugo do kanda ten hana halle an samu alaikum assalam bismillah ya yemmu beno kunga tungonni عليكم أنفسكم karaga hakere to aga dudire لا anyi يضركم me gaw kitana mogobe anga nan du kita harbana mabono anyi me la halango sorno mogobe anduna Allah khara am pagare to kende hinade kenan wajibi ngahina bismillah لا يضركم من anganda kenya yemmen ta torono ضل yemmen samunta undan torono kinga sanku إذا birake be هتديتم anku nganda kande de مرجعكم aga su sage dingiranga aw kata Allah ta'ala aga su فينبئكم ana aga kibare bima tuhunga كنتم aga ganyi تعملون. ago kengollini hakida e ke wuri hiti ke biringa ona me togono besu hibidu maga himme allu wanda anna kenya ay kempede awrina besuni hakra togi duri hina e igati osuna himbe yo suganda kenya osuna himbe togono suganda ken togono e kenyu go hitina me ya mari hisirenga na me hata huburenga ndike nayi woy o kebirenga awreni équipe ani me osu mbesi oduya o équipe duya ya mari nyaindi aru kabayin dokende o suganda kenya ay alla gama himbe khiri kinga na budo jamambate o kebirenga kenta ka torono awre hiti ona me hayna me tono de ay kinya sawun abu asid radiyallahu anhu as-siddiq al-kabir watayi aw khumana aw sayyid islamin bate aw minbarin kamati islamin ayan yugono beswa qarana nga o walla yo kebe de kembita yo kenga de angu ngatu kengani yo kebe ya aya be ga na watu atingi abubakar ramu Allah faran sallallahu alaihi wa sallam awotini hadamaremu inda hobbure ngari igamati ona yilla ona raqewara on seheda kama numbate ti yangan kate ngorni aw besuktana himbe ga wanyana aro himbe ga tanyana nam Allah faran kebre ngo himbe ko nagara kharaya marin denya ti hosirenga ana kabandenya baka hobbure maga Allah digame kebe ga wono kamaga ta ga du nigni tikinga de agama wure famu kenni maniya ti Allah ti aga to ngondi anyi menan kippe anyi meya sirit qalle to rantan kitana digame ke aga walla yo kebe di kinyo ke hede kebe nga honati awa mogobe ga linda ngo kenyana Allah ti nyime bania ati wallahi maagara me ya mari to husrenga na me kaba hoburenga
ma alla na komo burunya ga yumangenga ga azib nkunati allah aw bagati kunwa allah ga tagana himbe yana me ya mari to hosirenga na me hata hoburenga agana ken dabari ma allah na yumanka burunya wara ga yimende ga kibira swazi amina ga sabongutu duna ka mo legi himbe ndi kallen ko angot ni kenya burendi nga hangamanu ibate hede ana jamana no lemunye jamana no lemu ngana suro allah yu man kasiren kiniya nani o masro bonira bugodi antanya na abadan antanya na sonsoro tara sonsoro nana uli hara o musini asunyo po o ibate hede o ya bateni wona allah kallenya wona yumanga sirekita ombara allah kallenga yumanga sirekite entadi adike ngandanya ina gatte muni yanga ngata yampo burenga kinga nanya ka sere suru benunga wagadi wo allah nyaga na idwa unta jabini ibna kesu kololonia na me hay na me tokono kinga na kesu kenoi yumanga bure ado sere suru ndo unja bimbalago Allah faranti sallallahu alaihi wasallam jama siru hubure ngo kamana nyaga ta uranga yo kuma huburu njopa aganta kuma sihadi arkhego walle mogobe igotu mena mogobe ago tawni hay kununga besu wotini kesre ho ndak mananya timma ikunati allah ken noku yangangati ngo yankana no na besu kita himbera nyawo himbe ma nyawo besu wa bonengali wa haranga na duwaunya nan to no anta jabidi tike sabu de abubakar an ko ke aya jateneti arhinne undi ati wallahi ke maga aya may yanka himbe gan ko to ke aya صحابة هنا أيوة الخشني أبي ثعلبة أتيكر الله فارنترني آية كيا أتى الله فارنتيندا أتانغو هم يكون نغدا كرامي ورا كل سرين كما أنا ميبوه برين كما كي آية قولين كينا وقت كبي أني ميغا ناوري قطنغانا ونيالي بيسو كهمانتيندا بيسو ودي هو سرسوغا ونو أقول بانين ترى Allah jatin sabula bane ahilandi wakati be ganda kinya kare be suti inyon killungu himbe galli himbe ratan anime anda kinya batul ata sikandi be suganda duna sugandi wakati be lagra kama anna katandi be su kawante mu ime hakarlanga dikun nagati gananya wakati be ane aya ke gollen worni kem pakati كم بقتي فعليك نفسك قولن تكتن سرسي نالو الله باللقنا بيسو نيونكي لغو عندك ندبرني بيسو ردنا سوغان دي لاغرا كما بيسو كابتي مهقر لنا أتكون نغتي غنايا وقت بيه كم بقتي أم بقتي تغان دوري دي بانغو هو كوني أنتارنو يونكولان دي أنتامو كي أنتانيانا أدي قرانا ريا نهون سكودا wakati be ganda kinye duna ganda ya kundu kem pakati ngollenye nikia alika nafsak agiye wa agiye ya Allah sawzro بسم الله يا أيها يا يمو الذين يمو بينو آمنوا شهادة بينكم
أغاي ودبان سيداغونا إذا حضر الموت أغاي سيداغو كلن سابنون عند حضري أغاي ودبانيا حين الوصية وصية بقتنا أي وصره اللياني ذوى عدل كنا نياتل منتو الليا كلن وصي ونسيدا وصية بيغانيا كلن بقتي كبرنا أغاي مسيدا صره اللياني منكم سيدا غاية منكم يعني أغا سلامين أغا هورو أغا لادرنو يعني منكم يا أغا بالغنو يعني منكم سلامين يعني هورين يعني بالغن يعني أتلون تاني سلام أغن توينتيني هورا أغن توينتيني بالغ أغن توينتيني تلون تاغن قطاغني أتوينتيني باي كيتي كتورانا سيدان على سي كيلو تينتا سيدا وري أيوة أنا ما الدنيا وترني من زاورا هم بيجانا رواقوني بسم الله أو آخران مسروه اللي تنغى كنغني أغد دينان تنغي إن أنتم كن غاني أنكم أغد ترين في الأرض يني فأصابتكم كلم مصيبة كتاين الموت بايغنا كتا كم بقاتنا يعني والمقا وصيين سيدال لو نيانا سريهم بالإسلامية أكما عندك كراتيرانا قوم آية كي مي ينقى صابون غني كمبيا كم بقاتي ضروران صابرا الضرورات تبيه المحظورات ضرورة مو كمان تندي كندي كم بالإسلام سيران ينا إسلامي nga wasiye nyana bega ne kallem pakatinga ashedal law nyana kahiringa andani islami ke karak hoynyedi anda kandi ani trekile na kara kem pakatinga kahir law nyana shedanga bismillah تحبسونهما أنا سيدنا كل السجن كل الصفة الآخر أو صلم بالله كيتا يعني الغسر نصلي هله هم من قدي لا صار ينصات الوسطى وكسجاتنا التي تصلي نما عرف الله الله فارين غريا هم بيجبر كين صلي هم بيجبر صلي سويا بسم الله فيا قسمان سيدنا كل كننا يا الله تعالى إلا عند السكاي دعامني إنا كنا أو كنا الله كمان عند الله بهالله أو كنت جوا جونغو هراغنو أيوة الله تعالى كنا وكم كوني نكاي ولو كان هارجين داي أو كنا هم بيدا موغا سيد هم بيدا هراندانيا قربا أمارن تندعنا onda Allah taala sheda ko mugondini de oku onda sheda ko mugondi o ka hujunu yemma ina ke kona kai o keni kuna kannenga hari kahir nu ngandai kunati Allah islamin kitra nga be su kunati Allah ngalla wa awa kunen koton dini ti wakati nga ado dingiranga Allah kenyana ma kunen ngati Allah yayi anga di kahirin diga kuna misiri misalindeya ahaminta misiri ya no kube gan koram ga go kanna no nguri andati on diga no angot no diga no